rewers elektrohydrauliczny do góry, jazda do przodu, do dołu jazda do tyłu, neutralny guzik, parking. Płynny układ kierowniczy, kierownicę można obracać nawet jednym palcem, bez najmniejszych problemów, nawet w trudnych warunkach, przy każdych pracach. Przełącznik kierunków, klakson, świateł. Wszystko działa bardzo płynnie. Przełącznik wycieraczek wraz ze spryskiwaczami. Przełącznik świateł awaryjnych. Podłokietnik Sidewinder 2 wraz z monitorem Interview 3 dotykowym. Wszystko sterowane z podłokietnika. Podłokietnik regulowany elektronicznie. Płynny gaz ręczny sterowany elektronicznie. Joystick wielofunkcyjny. Scroll do zmiany biegów na joysticku. Plus i minus odpowiedzialne za zakresy. Włączanie trybu autofilm lub autotransport. Zmiana kierunku jazdy. Włączanie IntelliSteer. Sterowanie tylnym podnośnikiem. Podnoszenie, opuszczanie. Układ automatycznego skrętu na obwrociach. Sterowanie dwoma zdalnymi zaworami. Pierwszym i drugim. Joystick sterowania wyjściami hydraulicznymi. Wszystkimi czterema. Może by również służyć do obsługi ładowacza czołowego. Drążki kontrolujące przepływ hydrauliki. Zielony jako pierwsza para, niebieski druga, brązowy trzecia, czarny jako czwarta. Sterowanie tylnego WOM. Załączanie, wyłączanie. W podłokietniku również można ustawiać poślizg kół. Limit wysokości przedniego podnośnika. Limit wysokości. Limit wysokości. Prędkość opadania. I czułość. Przełączanie trzeciej i czwartej sekcji hydraulicznej na joystick. Załączanie układu TerraLock. Automatyczne załączanie i rozłączanie wałka WOM na uwrociu. Ustawienie żądanych obrotów silnika. Przyciski sekwencjonowania skrętu. Zarządzanie wyjściami hydraulicznymi. Zarządzanie podnośnikiem. Złącze elektryczne. Wybór prędkości WOM wałka płynnego. Regulacja elektryczna lusterek. Radio z Bluetooth. Automatyczna klimatyzacja.
oświetlenie zewnętrzne. Sterowanie na butniku. Trzecia para wejść hydraulicznych. Tylny podnośnik oraz wałek WOM. Układ pneumatyczny dwuobwodowy. Trzy pary wyjść hydraulicznych. Czwarta zajęta dla zasilania przedniego podnośnika. Przedni tuz. Sterowanie przedniego tuza. Również z przodu ciągnika. Przedni zaczep. Sterowanie hydrauliką. Lakier metalik, chromowane elementy nadwozia.